Er þeim er tveirleikið við Kanada, hvað viltu sjá í þessu verkefni? Já, það væri gaman að sjá einhverja leikmenn komast hærra kannski í gógunaröðinni og hérna í fyrra þá fengum við Theodor Elmar og Jón Daða í svona verkefni og þeir stimpluðu sér bara inn í byrjunarliði og það væri gaman að fá þá að vera ekki nema einn, jafnvel tvo í svoleiðis en þetta náttúrulega bara kjærkomið tækifæri fyrir okkur til að sjá einhver aðra, við höfum verið að spila mikið að úrslita leikjum innan gæsalappa og lítið svigrúm til þess að gefa mönnum tækifæri og við viljum alltaf vera með það sem við teljum sterkasta lið og kannski lítil tími til og lítil tækifæri til tilraunastarfsemi þannig að þetta kjærkomið fyrir okkur. Ó, kemur það svona í svo myndakeppnisleikum kannski ekki tækifæri til að skoða menn sem kannski fengju sénsinn hérna árum ári þegar það var að minna keppa? Já, það var nú stundum þannig að möguleikinn í mótsleikjunum að hann var sem sagt búinn að við áttum ekki möguleika að komast áfram og þá gafst oft tækifæri til að gefa leikmönnum séns og hérna tökum sem dæmi alla þá stráka sem eru að spila núna í byrjunarliðinu fengu tækifæri hérna hjá Óla og Pétri og við erum að njóta þess að þeir fengu fullt af leikjum og hérna þetta er rauninni eina tækifæri okkar eins og staðan er í riðlinum núna að gefa mönnum tækifæri það því að kannski útlitin skipti ekki öllu máli í þessum leikjum hjá okkur en auðvitað viljum við fá góða frammistöðu og við viljum sjá leikmenn hvernig þeir fungera í þessu umhverfi sem að við viljum hafa. Voru ekki öllu sem voru tilbúin að hleypa leikmennum í burtu og svekktu með það? Nei, við vissum það og það bara algengt á þessum tíma að liðið að fara miklu meira í dag í æfingarferðir út og suður og vilja ekki missa sína leikmenn og auðvitað hefur verið gaman að hafa aðeins fleiri hérna, stráka sem við vildum skoða en þetta er bara hérna, útkoman úr þessu og við erum ekkit að grenja við þeim sem komast ekki með, við hugsum með þá sem koma. Mali kannski á Elias í Már og hefði Árna svona vekur mest aðdegli, þannig að þeir standa sér svona standa fram úr í Pepsi-deildurinn síðast sumar? Já, þetta eru líka strákar í svona stöðum sem að við vildum aðeins skoða. Vinstri bakvörður, Hörður var flottur í allt sumar og Elías líka og kannski voru þeir bara svona hefnir að vera góður í þeim leikin þegar við vorum að skoða það. Nei, þeir voru áttu gott tímabil og eiga það bara skilið að fá að sýna sig og sanna og vonandi standa þeir sig bara vel.